Gumatang kay tilakog nga aba, mula nga at serbina, aba dilit solsona, aba nga awan kapadana. Ligalapsat metin, sagmamano? Kinsa di mesa repet ading. Ala, mga alakman nga rodwa nga repet. Mesa repet magkanya. Hay, nalakok met lang aminin, mabalinak nga agawi din. Ay, talayusin! Apo, kasan na kami, Apo? Tigitay dingwan! Ingkay basita lang! Tumaktakil na tinanumin! Tigitay abang! Naianot met dagitay mulak nga aban. Anang arot pagbiagmitan. Kasanok biagen ti pamilya kawanen, dagitoy abang-abang namnamaan. Kasan na kami, o Apo? At tape lang na bati nga aba! Ayan na! Aman? Alaywin! Alain tayo nga Ruden! Tayin tayo mulan! At titinulong tayo! Umay kayon kakabsat! Hintayon! Agyaman na kakadwa! Dagayem! Dadakkeldan! Mabaliting nga gapitin! Hintayon! Nakamaymayat! Nagpipintas ka nagalang tunga aba! Rugyan ang tingar tagalan! Agyaman na, o Apo, di bendisyon nga inted mo. Dagitoy abangan nalalang to. Kamto nila ko. Agyaman kami, o Apo, di bendisyon nga inted mo. To'y abang na nalalang to, tumatang kayo na po. Gagayam ken kakabsat, nagadot naglakwan tayo ita. Agyaman kami Apo, timpay mo. Intay nga rod agrambaken. Agsagana tayon! Nalabon na para bordi langit, kaputi umili na singpet na gagaget. Lugar mi nga nagtautan iti
pa